أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تميهم باحسان الى يوم الدين اما بعد رَبِّ اصْرَحْ لي صدري ويسر لي امري وحل نقده من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وأنت تجعل هزنا إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم زدنا علما. اللهم إنا اللهم انفعنا بما علمنا بنا علم بما علمتنا وعلمنا وعلمنا ما ينفعنا. wazidna ilman. Allahumma inna na'udu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la yustajabu laha. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala Allah masih perkenankan kita untuk bisa duduk di masjid ini di majlis ini sedikit dari mempelajari yang berkaitan dengan agama Allah subhanahu wa ta'ala kita berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala apa yang kita dengar apa yang kita baca apa yang kita tadaburi semoga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan sebagai timbangan amal kebaikan kita di sisi Allah subhanahu wa ta'ala dan kita juga berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar Allah subhanahu wa ta'ala jadikan kita orang-orang yang istiqamah dalam ketakwaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kaum muslimin jemaah jemaah solat maghrib dan solat isya yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala pertemuan sebelumnya pembahasan terakhir kita adalah ayat yang keempat, yang kelima daripada surat Al-Fatihah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Ihdina siratul mustaqim. Ya Allah, berikanlah kami hidayah untuk menempuh jalanmu yang lurus. Ihdina sebagai merojaah sedikit sebagaimana yang dijelaskan oleh Syekh Saleh Al Utsaimin bahwasanya hidayah yang dimaksud daripada ayat yang keempat tersebut tersimpan di dalamnya dua hidayah. Yang pertama hidayah al irsyad. Apa yang dimaksud dengan hidayah al irsyad? Yaitu agar Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita, limpahkan kepada kita ilmu yang nafi' yang bermanfaat. Kemudian dikata hidayah tersebut juga tertimpan hidayah taufik, iaitu hidayah agar Allah Subhanahu Wa Taala berikan kemudahan kepada kita untuk bisa mengamalkan ilmu yang bermanfaat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena sejatinya kebahagiaan seorang Muslim adalah apabila Dia mendapatkan dua hidayah tersebut: hidayah ilmu yang bermanfaat dan hidayah mengamalkan ilmu tersebut. Karena betapa banyak kaum muslimin, betapa banyak kaum muslimin, bahkan manusia, secara umum dapat hidayah. Irsyad tersebut, hidayah dakwah tersebut, hidayah pengenalan tersebut, hidayah ilmu tersebut. Namun, di antara mereka banyak juga yang tidak mendapatkan hidayah. kemudahan oleh Allah Subhanahu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengamalkan ilmu tersebut. Coba kita perhatikan di dalam Al-Qur'an, betapa banyak ayat yang khitabnya kata Allah Subhanahu wa taala, ya ayuhan nas, ya ayuhal ladina amanu. Namun tidak sedikit daripada kalangan manusia yang tidak beriman kepada Allah. Kenapa? Karena tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu karena tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah untuk mengamalkan pengetahuan atau ilmu tersebut betapa banyak dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala memanggil kaum muslimin ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam telah diwajibkan atas kalian berpuasa namun banyak di kalangan manusia yang mengaku amanu beriman kepada Allah namun banyak juga di antara mereka tidak melaksanakan puasa terutama dalam puasa bulan Ramadan itu bukti bahwasanya banyak daripada kaum muslimin yang tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah taufik yaitu hidayah mengamalkan ilmu yang telah mereka dapatkan. Kemudian as-sirat, as-sirat itu dibagi atas dua. Yang pertama adalah al-mustaqimun yaitu jalan yang lurus. Kemudian yang kedua adalah jalan muawajun itu jalan yang berkelok-kelok ya yang tidak lurus <tuh> maka kita berharap kepada Allah dari ayat tersebut agar Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kita dia ajarkan kepada kita berikan kepada kita untuk jalan menempuh jalan yang lurus tersebut apa bentuk daripada jalan yang lurus apa bentuk daripada ciri-ciri jalan yang lurus tersebut dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat berikutnya yaitu ayat yang keenam dan yang ketujuh. Maka Insya Allah pada pertemuan malam hari ini kita akan bahas ayat yang keenam dan ayat yang ketujuh. Firman Allah Subhanahu Wa Taala: "A'udz Billahi mina syaitanir rajim. Surat al an'amta alaihim, gha'iril maghdubi alaihim wal taballin. <coughs> Bagi yang tidak memasukkan. bahwasanya surat bahwasanya ayat ataupun ayat bismillah maka ayat ini ayat yang ketujuh namun bagi yang tidak memasukkan surat eh, ayat bismillah maka ayat ini terbagi atas dua enam dan tujuh kita sudah jelaskan di pertemuan perdana ataupun awal-awal bahwasanya kita mengambil pendapat yang tidak memasukkan bismillah ataupun bismillahirrahmanirrahim bagian daripada ayat ayat dari surat al-fatihah Maka dari itu ayat siratal ladzina an'amta alaihim ghairil al maghdubi alaihim waladhdallin terdiri dari enam. Terdiri dari ayat yang ke-6 dan ayat yang ke-7. Qala mu'allif rahimahullah Qauluhu ta'ala kata beliau beliau mulai menafsirkan surat Al-Fatihah dari ayat yang ke-6 ini. Siratal ladina an'amta alaihim kata beliau maksud daripada sirat ataupun jalan orang-orang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat atas mereka kata beliau ini menunjukkan atof yaitu ada kaitannya dengan ayat yang ke yang kelima apa kaitannya ihdinas siratal mustaqim ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus maksud daripada jalan yang lurus tersebut apa? Ini maksud ada sambungannya dengan ayat yang ke-6 kata beliau. Yaitu liqawlihi ta'ala siratul mustaqim. Jadi sambungan daripada siratul ladina anam ta'alayhim ghairil maghdubi alaihim Itu sejatinya penjelas daripada siratul mustaqim. Daripada ayat yang ke yang kelima. Walladina an'amallahu alaihim humul madhkurun fi qawlihi ta'ala kata beliau di antara bentuk ataupun ciri-ciri ataupun golongan orang-orang yang masuk dalam kategori ayat yang ke-6 ini yang mendapatkan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala kata beliau dijelaskan di dalam surat An-Nisa ayat 69. Ya, kata Allah Subhanahu wa taala wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa kata Allah Subhanahu wa taala kata beliau kata Syekh kata Syekh Shalih Al Husaimin kata beliau maksud daripada orang-orang yang mendapatkan nikmat dari ayat yang ke-6 tersebut kata beliau itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala golongannya itu pada ayat surat An-Nisa ayat 69 di antaranya Syarat orang yang akan mendapatkan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala ada dua. Yang pertama adalah man yuti'illah. Orang tersebut harus mentaati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah war dan mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam terutama dalam ayat ini. Karena mufrad rasul. Kemudian fa faulaika ma'alladzina Allahu alaihim maka orang-orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dan mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam maka mereka akan diberi nikmat sebagaimana orang-orang para nabi, orang-orang yang terpercaya yaitu as-siddiqin dan syuhada, orang yang meninggal dalam syahid dan solihin, orang-orang yang beramal soleh, orang-orang yang soleh wa hasuna rafiqah dan mereka itulah sebaik-baiknya teman. Maka kata beliau, maksud daripada orang yang mendapatkan keimanan, mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang apabila mentaati Allah dan mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan balasannya Orang yang mentaati Allah dan mentaati Rasul akan mendapatkan teman dari Nabi, dari Siddiqin, Syuhada dan Solihin. Maka ini sebuah kemuliaan besar bagi orang-orang yang mentaati Allah, yang mentaati Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam akan dipertemankan kepada Nabi bersama dengan Nabi pertama bersama dengan Abu Bakar. Ya orang-orang yang semisal dengan Abu Bakar, ya As Siddiq. Kemudian orang-orang yang syuhada meninggal dalam keadaan syahid. Kemudian orang-orang yang soleh. Ini bentuk daripada kenikmatan yang paling besar di antara kenikmatan-kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala wa qauluhu ta'ala kata beliau beliau lanjutkan kepada ayat berikutnya ghairil al maghdubi alaihim kata beliau orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang Allah Subhanahu wa ta'ala marah kepada mereka maghdub itu ghadab itu marah ya orang-orang tapi tidak orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Ya, ya Allah berikanlah kami jalan yang lurus. Apa maksud daripada jalan yang lurus? Itu jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Baik dari kalangan Nabi, As-Siddiqin, Suhada dan Solihin. Tapi bukan ya Allah. Ini maksudnya. Ghairul maghdubi alaihim. Tapi bukan orang-orang yang engkau murkai ya Allah. Ditafsirkan oleh para ulama. Hampir seluruh ulama tafsir menafsirkan orang yang maghdub ini adalah Humul Yahud. Yaitu orang-orang Yahudi. Kullu man alima. Jadi perhatiin ya. Jadi jangan sampai kita merasa kalau seandainya ulama itu sudah menafsirkan al-maghdub itu maknanya orang Yahudi. Berarti ayat ini khusus bagi orang Yahudi, tidak. Ya, orang Yahudi itu hanya sebagai penamaan saja. Makanya kata beliau agar kita jangan berprasangka seperti itu disambung oleh beliau. Wa man alima bihi masuk dalam ayat tersebut. Maka kata beliau siapa saja Orang yang telah mengetahui sebuah ilmu dalam agama ini kemudian dia tidak mengamalkan ilmu tersebut masuk dalam ayat ini. Masuk daripada golongan orang-orang seperti orang Yahudi. Mereka mengetahui sebuah ilmu, mengetahui kebenaran yang dibawakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik cara, tata cara ibadahnya, muamalahnya namun mereka tidak mengamalkan daripada ilmu yang mereka ketahui tersebut. Maka raisnya Ya, pemimpinnya orang-orang yang seperti ini adalah orang-orang Yahudi. Ya, adapun orang-orang setelah Yahudi yang memiliki sifat seperti orang Yahudi sama kedudukannya. Maka sekali lagi kita ingatkan bukan berarti ayat ini khusus bagi orang Yahudi, tapi yang menjadi patokan itu adalah makna yang terkandung di dalam penisbatan nama orang Yahudi tersebut. Karena yang menjadi patokan adalah sifat daripada kenapa dia disebut sebagai orang Yahudi. Apa itu? Mengetahui ilmu namun dia tidak mengamalkan ilmu. Baik, kemudian kata beliau qauluhu ta'ala, kemudian beliau menafsirkan ayat yang terakhirnya atau lafal yang terakhirnya waladdallin. Itu orang-orang yang tersesat. Siapa itu orang yang tersesat? Ditafsirkan oleh para ulama termasuk beliau juga menafsirkan umun nasara. ya humun nasoro yaitu orang-orang nasrani orang-orang nasrani qabla bi'atsatin nabi sallallahu alaihi wasallam atau ba'atsatin nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah dua-dua bacaannya boleh ya ba'atsah atau bi'atsah itu insyaallah boleh wa kullu man amila bi ghairil haqqi jahilan bihi apa maksud daripada orang yang tersesat tersebut dalam surat al-fatihah ini yang dinisbatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kelompok Nasoro kata beliau adalah seluruh orang yang beramal tapi tidak punya ilmu karena kebodohan terhadap amalan tersebut ya dan ini kata beliau ayat ini kata beliau terkhususnya diberikan kepada An-Nasoro sebelum nabi diutus Adapun setelah Nabi itu diutus, itu posisi mereka sama dengan Yahudi. Apa maksud daripada sama tersebut? Mereka sudah mengetahui bahasanya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam yang didakwahkan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam adalah kebenaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa apa yang disampaikan syariat yang disampaikan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam adalah kebenaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, bahwasanya muamalah yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah muamalah yang benar dari Allah Subhanahu wa taala. Sama posisi mereka dengan Yahudi dan Nasara setelah Nabi itu diutus dan mereka juga setelah mengetahui ilmu-ilmu yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dakwah-dakwah yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, namun mereka juga tidak mau beramal dengan ilmu yang mereka ketahui tersebut. Baik, wa fi qaulihi ta'ala kata beliau ini beliau menjelaskan sedikit faedah daripada kata alaihim. Kata beliau bahwasanya kata alaihim itu terdapat dua kiraah, dua cara bacanya. Ya, yang pertama alaihim dan yang kedua alaihum. Ya, yang pertama ada alaihim dan yang kedua alaihum kata beliau. Wa alam an al kiraat al lati laisat fil mushaf al ladi bayna aidi nas la tanbagi. Al-qira'atu biha indal al amati li wujuhi Ini ada sedikit penjelasan yang bisa dikatakan agak keluar dari pembahasan beliau tapi ini masih masuk. Masih penting untuk kita ketahui. Kata beliau, ketahuilah. Ya, ketahuilah bahwasanya bacaan Al-Qur'an ya yang berbeda dengan mushaf yang ada di tangan manusia maka tidak sebaiknya dibaca oleh orang-orang tersebut. Ya, yang kita ketahui bahwasanya yang paling masyur bacaan Al Quran itu ada tujuh. Kiraatu sabah ataupun kiraatu asharoh. Ya, tapi yang paling terkenal ada kiraatu sabah. Baik kata beliau tidak sepantasnya bagi seorang kori Al Quran ataupun imam membaca Al Quran selain daripada bacaan yang berada di masyarakat tersebut dengan alasan-alasan sebagai berikut kata beliau. Bukan tidak boleh ya, tapi tidak sebaiknya kata beliau. Wajhul awal, alasan yang pertama kata beliau, annal amata idza ra'au hadzal qur'an al-'azim alladzi qad mala'a qulubahum ta'dhimuhu ta wa ihtiramuhu. Idza ra'auhu marratan kadza wa marratan kadza tanzilu manzilatuhu indahum li'annahum awam awamu la yufarriquna. Kata beliau bahwasanya keumuman ya, keumuman masyarakat ketika melihat Al-Qur'an dan sudah mengagungkan Al-Qur'an dan sudah terpenuhi hati mereka, tercakup di hati mereka, di dalam hati mereka tentang pengagungan Al-Qur'an tersebut. Ketika mereka melihat terkadang Al-Qur'an itu dibaca dengan Bacaan seperti ini kemudian terkadang dibaca dengan bacaan seperti ini, maka itu dapat merusak pengagungan mereka terhadap Al-Quran, kata beliau. Ya, terkadang dibaca dengan sesuai dengan apa yang kita pelajari, terkadang Al-Quran tersebut dibaca dengan bacaan yang lain, maka orang yang sudah terpenuhi hatinya tentang pengagungan Al-Quran akan berpikir, "Ini Al-Quran salah apa benar ini?" Terkadang dibaca seperti ini bacaannya. Terkadang dibaca seperti ini bacaannya. Dan ini terkhusus lagi kepada orang-orang yang tidak mengetahui kiro'ah Al-Quran itu ada tujuh atau sepuluh. Dan ini akan menimbulkan menipisnya keagungan mereka terhadap Al-Quran. Karena mereka akan bersangka ini Al-Quran salah ini. ya Atau imamnya yang salah ini. ya Berarti Al-Quran ini tidak istiqomah. Terkadang dibaca seperti ini, terkadang dibaca seperti ini. Maka kata beliau, ini alasan yang pertama. Kenapa ayat Al-Quran itu tidak sejatinya tidak seharusnya dibaca selain daripada bacaan yang kita berada pada masyarakat pada saat itu, pada saat kita membacanya. Itu alasan yang pertama, kata beliau. Kemudian wajuh alasan yang kedua, kenapa kita tidak dianjurkan membaca bacaan Al-Quran selain daripada bacaan Al-Quran yang ada pada masyarakat tersebut. an alqari'ah yuttaham bi annahu la ya'rif ya, ya li annahu qira'a 'indal 'amati bima la ya'rifunahu ya, ya kata beliau <coughs> maka orang awam ya akan memiliki persangkaan kepada orang yang membaca ayat alquran tersebut bahwasanya orang tersebut tidak mengetahui cara membaca alquran Ya, li'annahu qara'a 'indal 'amati bima la ya'rifunahu. Kenapa masyarakat itu memiliki pikiran bahwasanya yang sedang membaca ini tidak mengetahui ayat Al-Qur'an, membaca ayat Al-Qur'an karena dia tidak membaca sebagaimana yang diketahui oleh kebanyakan atau masyarakat pada saat dia membaca tersebut. Hadzal qari'u haditha awami fi majalisihim. Maka pembaca Al-Quran tersebut, imam tersebut akan menjadi perbincangan di kalangan masyarakat pada saat apa namanya pada pada kampung tersebut, pada tempat tersebut. Ini terjadi kalau seperti ini, ya karena membaca ayat suci Al-Quran, mereka akan menyangka ini imam nggak tahu ini, ya nggak tahu, ataupun dia meng makmum akan mengatakan bahwasanya imam ini salah dalam membaca ayat suci Al-Quran ya karena mereka menganggap bahwasanya bacaan imam itu berbeda dengan bacaan yang mereka pahami ya yang mereka pahami baik dan ini akan menjadi polemik di masyarakat akan menjadi bahan perbincangan di masyarakat bahwasanya ada imam tidak mengerti cara membaca Al-Qur'an kemudian yang ketiga kata beliau alasannya kenapa kita tidak dianjurkan membaca ayat Al-Qur'an berbeda dengan bacaan orang makmum ataupun makmum kita. Yang ketiga kata beliau adalah annahu idza ahsanal ami dhanna bi qari. Kata beliau kalau seandainya masyarakat ya memiliki husnuzon pada imam tersebut. Ya kita bahasakan imam lah di sini ya. Wa anna indahu ilman bima qaraa. Bahwasanya ya anggaplah kita mengetahui. Anggaplah kita mengetahui bahwasanya ada bacaan, makmum mengetahui bahwasanya ada bacaan bacaan selain daripada bacaan yang tersebar di masyarakat tersebut. Kemudian makmum beranggapan kepada imam tersebut bahwasanya imam insyaallah mengetahui bacaan tersebut. Insyaallah tidak akan salah. Kata beliau, ya, fadhaha bayuqalliduhu. Kemudian dia mempercayai bahwasanya insyaallah imam tidak akan salah. Ya, fa rubbama Kalau seandainya terjadi kesalahan, thumma yaqra'u qur'ana la 'ala qira'atil mushaf. Kemudian dia tidak membaca baca imam tersebut tidak membaca Al-Qur'an tersebut dengan sesuai mushaf yang ada di masyarakat wala 'ala qira'ati tali allazi qara'aha. Kemudian dia juga tidak membaca Al-Qur'an tersebut dengan bacaan yang dia berbeda tersebut. Salahlah cara bacanya. Makmum tidak tahu cara memperbaikinya. Imam juga salah pada saat itu. Kata beliau, Wahadihi mafsadatun. Ini adalah bentuk daripada kerusakan. Maka dari itu, dari tiga perkara ini kata beliau, adalah bentuk daripada seharusnya kita tidak membaca ayat suci Al-Quran dengan berbeda dengan bacaan di mana kita menjadi menjadi imam. Walihada qala aliyun Kata beliau kemudian beliau bawakan beberapa asar Dari para sahabat Nabi SAW Tentang perintah Bahasanya kalau kita berbicara Berdakwah mengajak orang Sesuai dengan apa yang mereka pahami Sesuai dengan bahasa Bahasa mereka Apa kata beliau Walihada qala aliyun Hadithun nasa bima ya'rifu Kata beliau, berbicaralah kepada manusia dengan bahasa yang mereka ketahui. Ini asal dari Adi bin Abi Thalib. Atuhibbuna an yukadziballahu wa rasuluhu. Apakah kalian ingin ya orang-orang yang kalian ajak bicara tersebut akan mendustakan Allah Subhanahu wa taala karena salah memahami dakwah kalian kata beliau. Kemudian waqala Ibnu Mas'ud, kemudian atsar yang kedua beliau bawakan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu innaka la tuhaddithu qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitnatan kata Abdullah bin Mas'ud sesungguhnya kamu janganlah berbicara kepada suatu kaum sebuah perkataan yang tidak sampai kepada pikiran mereka dalam memahaminya kecuali perkataan tersebut akan mendatangkan fitnah bagi sebagian daripada mereka wa Umar bin Khattab. Kemudian asar yang ketiga beliau bawakan sebagai penguat daripada dasar beliau tidak menganjurkan seseorang membaca Al-Qur'an selain daripada bacaan pada kaumnya atau pada makmumnya. Kemudian asar yang ketiga dari Umar bin Khattab kata beliau lamma sami'a ah Syam bin Hakim bin Hakim yaqra'ul ayatan lam yasma'ha Umar ala wajhi alladhi qara'aha Hisham khasamahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kisahnya Umar dengan Hisham dengan Hisham bin Hakim. Ketika Hisham bin Hakim membaca Al-Qur'an, ya ketika Hisham bin Hakim membaca Al-Qur'an yang bacaan Al-Qur'an tersebut tidak seperti apa yang Umar ketahui. Kemudian Umar datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam melaporkan perkara bacaan Hisham tersebut. Jangan-jangan Hisham ini sudah tersesat, atau dia membuat bacaan baru. Kemudian beliau laporkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fakohlan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian berkata Nabi kepada Hisham, ya ikro, wahai Hisham baca Al Quran yang kamu perdengarkan kepada Umar tadi. Apa kata kemudian falam ma qara'a qala an sallallahu alaihi wasallam hakada unzilat kata nabi sallallahu alaihi wasallam setelah hisham membacanya Rasul mengatakan beginilah Al-Quran diturunkan. Berarti Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam membenarkan bacaan Hisham. Kemudian thumma kaulah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lil Umar. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh Umar Ibn Al Khattab untuk membaca Al-Quran sesuai dengan apa yang dia ketahui. Iqra ya Umar. Falamma qara'a qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hakadha unzilat kata beliau setelah Umar membaca Al-Qur'an yang beliau ketahui cara membacanya Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan benar wahai Umar apa yang kamu baca itu itulah cara membaca yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala li'annal Qur'ana kata beliau unzila ala sab'ati ahrufin karena sejatinya Al-Qur'an itu diturunkan dengan tujuh bahasa fakanna nasu yaqrauna biha hatta jamaa Utsman radhiyallahu anhu ala harf wahidin hina tanaza'an nasu fi hadhihi al-ahruf kata beliau kata Syekh fakanna nasu dahulu manusia membaca Al-Qur'an ya kemudian membaca Al-Qur'an dengan tujuh bahasa tersebut ya dengan tujuh huruf tersebut sampai Utsman bin Affan ataupun zaman Utsman bin Affan kemudian beliau mengumpulkan Al-Qur'an tersebut dengan satu bahasa. Ya, dengan satu bahasa ketika terjadi Tanaza'an nasu yaitu para sahabat pada saat itu atau para tabiin pada saat itu goncang ataupun bersisih pendapat kemudian fi hadhil ahruf tentang huruf-huruf yang tujuh tersebut fa khafa radhiyallahu anhu maka ketika itu Utsman bin Affan takut Ya Utsman bin Affan takut an yashtadda khilaf, ya semakin besar ya perselisihan antara para sahabat para zaman itu, fajama'aha fi harfin wahidin wa huwa harful Quraisy. Kemudian Utsman bin Affan mengumpulkan satu bacaan Al-Qur'an tersebut dengan bacaan Quraisy, dengan bahasanya Quraisy, Li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alladhi nadala alaihi al-Qur'an bu'itha minhum. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diturunkan Al-Quran kepadanya, diutus dari kalangan kaum Quraisy. Kemudian wanusiat aharufu uluqroh, kemudian dilupakanlah, ya atau tidak difamiliarkanlah bacaan bacaan yang lain, ya selain daripada bacaan Quraisy tersebut. Faidah kana Umaru, ini syahidnya di sini kata beliau. Faidah kana Umaru, ya. Maka oleh sebab itu karena Umar ibn Khattab, Umar saja kata beliau radhiyallahu anhu, fa'ala ma fa'ala bisuhabiy. Umar saja yang sudah mengetahui ya, tingkat keilmuannya terhadap ayat Al-Qur'an. Ya, kemudian di zamannya para ilmu lagi di saat itu. Ya, kemudian yang dijidal sama beliau adalah sahabat. Masih begitu apa namanya? Uh, sanggahan beliau terhadap sahabat tersebut wa an bi amiyin yasma'uka taqra ghayra qira'atil mushaf al ma'ruf indahu bagaimana kalau seandainya perkara tersebut terjadi di kalangan orang awam yang kamu membaca Al-Qur'an tapi tidak sebagaimana yang mereka pahami bacaannya maka itu akan lebih dahsyat lagi terjadi fitnahnya Umar saja yang sudah mengetahui sedikit banyaknya tentang ilmu agama, begitu mereka begitu beliau bertanya kepada Rasul SAW dan bertanya kepada sahabat tersebut agar terjadi, jangan terjadi fitnah. Ya, apalagi kalau seandainya kaum Muslimin sekarang ini melakukan perbuatan tersebut, maka itu lebih menimbulkan lagi perkara kegaduhan di tengah masyarakat. Ini alasan beliau, kenapa tidak dianjurkan. untuk membaca bacaan Al-Quran yang tidak sesuai dengan bacaan masyarakat di mana kita tempat menjadi menjadi imam. Kemudian al-fawaid, ya faedah daripada ayat yang keenam ini. Udah azan? Belum? Belum ya? Baik. Al-fawaidu yaitu faedah-faedah daripada ayat yang keenam ini kata beliau adalah yang pertama min fawaidil ayatain yaitu faedah daripada ayat ini adalah yaitu ayat yang keenam dan ketujuh siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin ya dzikrul tafsil ba'dal ijmal yaitu kata beliau bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala ya menjelaskan rincian setelah menjelaskan umum. Ya, bahwasanya siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim itu kata beliau maksudnya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan rincian setelah sebelumnya menjelaskan ijmal. Liqaulihi ta'ala ihdinas siratal mustaqim. Makna daripada mujmal atau umum itu, lafal umum itu kata beliau adalah pada ayat yang kelima. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala rinci ayat yang kelima tersebut. Jelaskan ayat yang kelima tersebut pada ayat yang ke-6 dan yang ke-7. Itu faedahnya kata beliau. وَهَذَا مُجْمَلْ سِرَوْتَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ وَهَذَا mufassal Dan ini penjelasan daripada ayat yang kelima tersebut. لِأَنَّ الْإِجْمَالَ kata beliau ثُمَّ التَّفْصِيلْ fihi faidatun Bahasanya ketika Allah subhanahu wa ta'ala ataupun di dalam keedah bahasa Arab apabila ya kata umum ya dijelaskan terlebih dahulu baru dijelaskan keumumannya kata beliau maka itu memberikan beberapa faedah faedah yang pertama kata beliau fa inna nafsa idza jaa al mujmal tataraqab wa tatashaw wa tatashawaf li tafsili wal bayan ya apabila dijelaskan dalam sebuah perkara tersebut yang mujmal yang umum terlebih dahulu maka hati akan merasa tertunggu-tunggu maka hati akan merasa ingin memperhatikan ya penjelasan daripada ayat yang keumuman tersebut fa iza jaa tafsilu warada nafsi mustaiddatun liqabulih mutasyawwifati ilaih maka apabila datang tafsilnya maka hati akan mudah untuk menerimanya ya maka hati akan gampang untuk mengetahui menerimanya dan mengamalkan daripada tafsir daripada kemujmalan ayat sebelumnya thumma fihi faidatun thaniyatun kata beliau dan faedah yang kedua daripada Allah Subhanahu wa taala menjelaskan mujmal terlebih dahulu baru tafsirnya kata beliau adalah wahia bayanu annal an'ama Allahu 'alaihim 'ala mustaqim bahwasanya bentuk daripada ciri-ciri orang yang berada pada siratal mustaqim ayat yang kelima yaitu adalah ayat yang keenam dan yang ketujuhnya kata beliau Baik, Baik. E, azan? Baik, azan terbilus setelah itu nanti baru kita lanjutkan. Ada satu halaman lagi ini insyaallah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Shalawat wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumid din. Amma ba'du. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan pada faedah yang kedua daripada ayat yang ke-6 dan yang ke-7. Qala mu'allif rahimahullah wa minha isnadun ni'mati ila Allah ta'ala wahdah fi hidayatil ladhi an'ama Allah an'ama alaihim lianha fadlu mah fadlu mah min Allah Taala. Kata beliau bahasanya faedah yang kedua adalah menyandarkan bahwasanya seluruh nikmat itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, nikmat hidayah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka ya, kepada mereka li'annaha karena sejatinya nikmat tersebut adalah keutamaan atau karena sejatinya nikmat tersebut atau keutamaan tersebut adalah murni ataupun mutlak berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian faedah yang ketiga kata beliau wa minha inkisamun nasi ila thalathati aqsamin. Kata beliau faedah yang ketiga bahwasanya ayat tersebut menjelaskan kepada kita bahwasanya manusia itu terbagi atas tiga. Ya, yang pertama kismun Allahu alaihim kelompok yang pertama atau bagian yang pertama adalah mereka yang mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kelompok yang kedua waqis mun maghdubun alaihim yaitu kelompok orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kelompok yang ketiga adalah waqis mun dallun yaitu orang-orang yang tersesat. Waqad sabaqa bayanu hadhil aqsam. Kata beliau dan telah berlalu penjelasan daripada ketiga kelompok tersebut. Apa maksudnya? Maksudnya orang-orang yang mendapatkan nikmat dari Allah taala adalah orang-orang yang menerima mengamalkan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Adapun orang-orang yang makdub adalah orang yang termasuk daripada golongan orang-orang Yahudi, iaitu orang-orang yang berilmu namun tidak mengamalkan ilmu tersebut. Kemudian kelompok yang ketiga adalah dhalun adalah orang-orang yang beramal namun tidak memiliki ilmu dan ini bukan khusus untuk Yahudi dan Nasara saja namun seluruh manusia Islam maupun tidak Islam masuk dalam ayat tersebut barang siapa yang beramal tanpa berdasarkan dengan ilmu maka ini termasuk orang-orang yang dhal orang-orang yang tersesat namun barang siapa orang yang mengetahui ilmu namun dia tidak mengamalkan ilmu tersebut masuk daripada orang-orang yang digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala raisnya ketuanya adalah orang-orang Yahudi. Kemudian wa asbabul khuruji anis siratal mustaqim dan di antara penyebab orang-orang yang keluar dari jalannya Allah Subhanahu wa taala yaitu jalan Allah Subhanahu wa taala jalan yang lurus kata beliau adalah imma al jahalu au ainadu ya di antara penyebab manusia itu keluar dari jalannya Allah Subhanahu wa taala jalan yang lurus itu ada dua. Yang pertama karena kebodohan mereka dan yang kedua karena penentangan mereka dengan apa yang disampaikan oleh para rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu <todohan dan> wa taala. Walladhi sababu khurujihim al-ainanu humul maghdub alaihim. Bagi orang-orang kata beliau yang disebabkan keluar daripada jalan Siratul Mustaqim karena penentangan mereka itu adalah orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala wa ala ra'sihim ra al-yahud dan diketuai oleh kelompok kelompok-kelompok tersebut adalah orang-orang Yahudi wal akharun alladhi sababu khurujihim jahlu kullu man la ya'lamul haqq wa ala ra'sihim an-nasara dan orang-orang yang disebabkan keluar dari jalan siratul mustaqim karena kebodohan mereka tentang kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya itu diketuai oleh orang-orang an-Nasara, nasrani wa hada binisbati li halihim qabla atau ba'tah ini diperuntukkan kata beliau gambaran seperti ini sebelum orang nasrani itu sebelum nabi SAW itu diutus yaitu orang nasrani amma ba'dal ba'tsah atau bi'tsah faqad 'alimu al-haq ya maka apabila orang nasrani tersebut setelah nabi itu diutus mereka telah mengetahui kebenaran dari nabi sallallahu alaihi wasallam dari dakwah nabi sallallahu alaihi wasallam wa khalafu namun mereka mengingkari berpaling daripada dakwah nabi sallallahu alaihi wasallam fasaru maka mereka menjadi humul yahudu sawaan maka dengan hal tersebut Ya setelah nabi itu diutus mereka sama pengetahuannya dengan orang Yahudi. Maka kaum Nasrani setelah nabi diutus itu disamai oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti orang Yahudi itu sendiri mengetahui ilmu tapi mereka juga tidak mengamalkannya. Qulhum maghdubun alaihim maka semua mereka Yahudi dan Nasrani itu sama orang-orang masuk dari golongan orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian faedah yang keempat dari ayat yang keenam dan yang ketujuh dikatakan oleh beliau balaghatul Quran. Ya, Al-Qur'an, al keindahan, ketinggian bahasa yang dimiliki oleh Al-Qur'an. Haitu ja'a ta'biru 'anil maqdubi 'alaihim bi maf'ul dali 'ala anna al-ghadab 'alaihim hasilun min Allah Ta'ala wa min awliyaihi. Maksudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ta'bir, memberikan susunan kalimatnya bahwasanya kata maqdub alaihim dengan isim maf'ul ini menunjukkan bahwasanya ini adalah hasil daripada perbuatan mereka sendiri yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir, faedah yang terakhir daripada ayat yang ke-6 ini kata beliau adalah annahu yuqaddam al-ashaddu fal ashad li'annahu ta'ala qaddamal maqdub alaihim 'ala ad Kata beliau ini bentuk juga bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengedepankan yang paling penting di antara yang penting. Ya, mengedepankan yang paling penting di antara yang penting, mengedepankan yang paling berat di antara yang berat, mendepankan yang paling dahsyat di antara yang dahsyat. Lianna Taala Qadam al Makdub kata beliau. Bahasanya Allah Subhanahu Wa Taala mengedepankan pembahasan orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan orang-orang yang tersesat. Ya, yang tersesat. Li'annahum asyaddum mukhalafatanil haqqi minadh Karena sejatinya orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala itu lebih dahsyat penolakannya ya dibandingkan dengan orang-orang yang dhalin. Ya, fa'innal mukhalafa. Fa'innal anin An ilmi am amu bikhilafi mukhalifi anil karena orang-orang yang bertentangan ataupun tidak menginginkan ilmu itu lebih sulit bertobatnya dibandingkan dengan orang yang telah mengetahui ilmu tapi mereka tidak mau mengamalkannya ya eh, afan salah orang-orang yang tidak apa namanya orang-orang yang eh, sudah mengetahui ilmu Ya sudah mengetahui ilmu, kemudian tidak mengamalkannya, itu lebih sulit bertobatnya dibandingkan dengan orang yang memang betul-betul dari awal tidak mengetahui ilmu sebuah perkara tersebut, sebuah ibadah tersebut. Ini diantara uh, penjelasan dari Syekh Soleh Al terkait dengan ayat yang keenam tersebut, ya, ayat yang keenam yang ketujuh tersebut. Wa ala kulli halin kata beliau dengan segala keterbatasan kata beliau hadhihi surah adzimatun. Ini adalah dengan segala penjelasan yang beliau sebutkan dari awal sampai akhir ini menunjukkan kata beliau bahwasanya surat ini adalah surat yang sangat agung. Ya dari faedah-faedah yang beliau sebutkan juga kata beliau wala yumkin la li wala li ghairi. Ya maka tidak mungkin bagi saya atau bagi orang selain daripada saya an bima'aniha al yaitu menjelaskan ya semua makna yang terkandung daripada surat al-fatihah tersebut yang sangat mulia kata beliau yang sangat agung kata beliau lakin hadza qatratun minal bahri adapun yang saya jelaskan ini hanya setetes daripada lautan manfaat tafsir makna yang terkandung di dalam surat Al-Fatihah tersebut kata beliau wa man arada atawassu fi dzalika fa alaihi bi kitabi salikin kalau seandainya di antara antum kata beliau ingin mengetahui lebih da dalam lagi lebih banyak lagi faedah-faedah yang terkandung di dalam surat Al-Fatihah tersebut maka beliau sarankan lihatlah kitab Imam Ibn Qayyim yang beliau tulis yang memberi nama kitabnya Madarijus Salikin ya apa e, kitab yang ditulis oleh Imam Ibnu Qayyim kalau ingin lebih mendalami lagi makna yang diinginkan atau makna yang terkandung di dalam surat Al-Fatih al -Fahati, al, -Fahati, al tersebut maka beliau menyarankan untuk melihat kitabnya Imam Ibnu Qayyim dengan judul kitab Madarijus Salikin Baik, hanya ini yang bisa kita sampaikan. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan masuk ke surat An-Naba. Ya, surat pertama dalam sur, dalam juz ke-30. Allahumma manfaatna bima 'allamtana wa 'alimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la wa min qalbin la wa min da'watin la yustajabu laha. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu Sekali lagi kita ingatkan bagi jemaah maupun pemirsa yang menyaksikan kajian ini kalau ingin ada yang ditanyakan silakan ditulis dalam kertas kemudian diberikan ke kita atau diberikan ke Ustaz Agus nanti akan kita jawab pada pertemuan berikutnya ya. Bahwasanya sekali lagi kita tidak menutup pintu untuk jemaah ingin bertanya. Tapi dengan catatan, silakan catat kemudian berikan kepada kita. Nanti pertemuan berikutnya akan insya Allah akan kita jawab. Karena kalau saat seperti ini pertanyaan banyak nanti habis waktu untuk menyampaikan materi. Terima kasih atas segala perhatiannya dan kita tutup dengan doa kapratul majid subhanahu wa taala illa wa wabarakatuh.